ka a fo i ye ko, niŋ Wahabiyolu meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, mansakundaa ye step taa, i ye diyaamu i la kuwo la, janniŋ ɲiŋ kuwo ka. N ko niŋ i maŋ wuli, a be ke la keloo le ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la baake le. Because lisilaamu keloo ate le koleyaata hani rebel keloo ti. Kaatu niŋ i be a kono de, i niŋ jikoo le ka tara ko niŋ n faata n ka taa arijana. I ye a fahaamu? Yoo, woto ɲiŋ mu kuu le ti, mansa ɲaŋ na step o taa la jee le, a ye daŋ. Bii ntelu naata wo le la, i ye a moyi, moolu be siloo kaŋ, ntelu foloo ye saabandiroo ke jaŋ, bari moolu be siloo kaŋ, miŋ ye a loŋ i be bo la naŋ kundaa bee to ka naa maabee ɲiŋ kuwo to jaŋ. Bii ntelu naata miŋ na jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, hani ye a loŋ ye n fuŋ fo bii ŋa taa ye n baadeŋ, ŋa wo le kanu. Cey! Miŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Haa, a ye stop. Aduŋ mansa ɲanta step taa la jee le, a ye stop. Ɲiŋ Wahabiyolu maŋ ke diina dunkee ti. Kaafiroolu le mu i ti. Niŋ i taata Mali, minnu ka moolu la kaburoolu teyi jee, ɲiŋ lemu. N be Kurukuru kaŋ jaŋ, ŋa a fo deputy commissioner ye. Aduŋ hani ɲiŋ lemu a be a fo la ko haa, Sissoho ye ɲiŋ fo n ye le, ŋa a fo a ye jee le ko mansa ye step taa ɲiŋ Wahabiyolu la kuwo la, i la keebaalu mu jumaalu le ti, wo le Imam Fati, ka taa Tebu Caam aniŋ Ibrahima Jaañ. Haa, Umar Fawa Jite, ɲiŋ le Wahabiyolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I be n na bankoo dindiŋolu tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ karamoolu minnu be i bulu jee, i be kuluu kaŋ jika kuruŋolu la. Aduŋ wolu le mu n na saama alifaalu ti. Mansa ye wuli ɲiŋ nonsense karamoolu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a bee stop. I la ɲiŋ Alkuraan tankoo muumee bee, pour i maŋ tara feŋ na jee fo ka dindiŋolu sondomoo tiɲaa, ka i ke kaafiroo ti.